Hi guys, welcome to my vlog. Ngayon guys, umuulan dito. Tignan nyo naman po guys, nagbaba na po. Ayan guys. Tsaka guys, parang malamig. Tapos nakalo pa ako guys. Nakatolya pa ako guys. Tignan nyo naman po yung ano. Oh. Guys, tignan nyo naman po guys. Guys, kasi ganito lang yung vlog ko guys. Kasi baka wala akong vlog. Oh. Hello guys, tignan nyo naman po guys. Oh. Umuulan guys. Kaya guys, uuwi na ako guys. Ano po guys, tignan nyo naman po guys. Tignan nyo naman. Ba po dito, tignan nyo naman po. Court. Tignan nyo po guys. Ba guys, Tsaka guys, madilim na guys, kaya di ako naliligo ng ulan guys. Kanina po guys, malakas po yung ulan, kaya nagpaayong po ako guys kasi tsaka malamig po guys dito sa likod. Tignan nyo naman po guys, nilalamig po ako guys. Nilalamig po ako guys. Ano po guys, tignan nyo kung may kidlat pa po. Guys, tignan nyo po. Tsaka guys, huwag nyo kalimutan i-follow sa YouTube at Facebook at YouTube. Tsaka i-like nyo na po guys. Huwag nyo po kakalimutan guys, i-follow nyo po ako. Tignan nyo naman po guys, nagbaba na po sa likod. Ayun po guys. Pero guys, di nyo po makita kasi madilim lang. Guys, dito ako sa likod para i-vlog ko lang saglit. Ayun guys, nakikita nyo naman po guys. Ayan po. Sige po guys, hanggang dito na po. Hanggang dito na po yung video ko. Hintayin nyo po sa susunod na video ko. Aabahin ko pa kasi walang ako naisip na i-vlog. Kasi ito lang naisip kong vlog. Guys, hanggang dito lang guys. Bye!